Tere õhtust! On kolmapäev, 10. november. Eetris on Tallinna uudised. Vaatame üle tänase päeva olulisemad teemad. Vabaduse väljakul avati soojustatud vaktsineerimis- ja nõustamistelk, kus saab ilma ette registreerimata teha ka PCR-testi. Kaht moodi on võimalik testima minna, kas siis saatekirja alusel ja sellisel juhul tasub teenuse eest haigekassa. Või kui inimesel puudub saatekiri, aga ta soovib PCR-testi teha, siis on see tasuline teenus, see 44 eurot. Tallinna koole ootab veel ees 2 nädalat kaugõpet. Seekord valivad distantsõppeklassid koolijuhid ise. Nüüd me saamegi päriselt vaadata, kus meil see vajadus on ja kus me tunneme, et oleks vaja nagu jätta need lapsed distantsile nädalaks või paariks ja me võime neid vahetada. Tallinna sadama parvelaevad lähevad üle kalda elektrile. Sadama piirkond on olnud Tallinnale üks suurim õhureostusallikas. Et seda vähendada, hakkab Tallinna sadam parvelaevadel andma kalda elektrit. 3 sadamat, Tallinn, Helsingi ja Stockholm, on leppinud kokku, et kalda elektrit antakse parvelaevadele, kes viibivad sadamas üle 2 tunni. See vähendab õhusaastet ja ka müra. Üks suur keskkonnasaastaja kaob peagi täielikult Tallinna sadamast. Nimelt töötavad laevamootorid ka siis, kui nad on kai ääres, sest laevale on vaja elektrit toota. Nüüd on aga võimalus panna mootorid seisma ja võtta voolu kaldalt. Et iseloomustada, kui palju tuleb laevakorstendest saasta, piisab, kui rääkida sadama ümbruse elanikega. Näiteks, kui tavaliselt pesevad inimesed aknaid 2 korda aastas, siis siinkandi inimestel on tulnud seda teha palju tihemini. Võib-olla liiga palju mustust või tolmu tuleb aknast sisse. Et aastatega on asi paremaks läinud, aga siiski, koristada tuleb ikkagi iga päev. Akna ääred on täitsa niimoodi mustalt kaetud, musta kihiga. Kui tihti te peate aknaid pesema? Väga tihti. Tihedamini, kui ma elasin Pirital. Sadama asumi elanikud on hädas nii õhusaaste kui müraga. Ent viimastel aastatel on nii üht kui teist vähem. See pole sugugi ainult koroonaaja süü. Aasta tagasi sai sadam esimese kalda elektrit laevadele pakkuva ühenduse. Tänaseks on neid juba 5. Kasutavad Tallinn-Stockholmi liinilaevad, Tallinn-Helsingi laevad osaliselt ja Megastariga meil suure laevaga ja suure kliendiga. Järgmise aasta alguses toimuvad juba testimised selle ühildumiseks kalda elektriga. Tallinna sadam ise on teinud ka lepingu kasutada üksnes roheenergiat. See on suur samm kogu Eesti süsiniku heite vähendamisse. Laevadele elektri andmine kaldalt on teine suur samm. Näiteks üks laev, kes 7 tundi päevas kalda elektrit tarbib, hoiab ära 120 tonni süsihappegaasi paiskamise õhku. Inimene peaks 10 aastat hingama, et samasugune kogus kokku saada. Täna me oleme sellises olukorras, kus me oleme kokku arvestanud, kui kõik parvlaevad lähevad kalda elektrile ja kalda elekter on roheline, säästame me 18 000 tonni CO2 aastas kõikide sadamate peale kokku. Lisaks süsihappe gaasile väheneb ka väävliühendite ja tahma lendumine. Just see annab tunda nii linna pildis kui ka ümberkaudsete majade akendel. Tallinna kesklinna kõrghoonete küljest on viimast aastate jooksul 2 korda detaile alla kukkunud. Hiljuti tõi selle teema taas esile SEB hoone küljest alla kukkunud aknaklaas, mis halvimal juhul oleks võinud inimest tõsiselt vigastada. Vaid mõnipäev tagasi sai häirekeskus teate, et SEB kõrghoone fassaadi küljest on alla kukkunud plastikpaneeli tükk, kus juures kõik paneelid vahetati vaid 2 aastat tagasi täielikult välja. Õnneks sel hetkel tänaval kedagi liikunud, kuid viga sai 3 autot. Meid kutsuti välja selle peale, et oli näha, et kukkus klaas. Seejärel selgus, et pigem see fassaadi element ei kukkunud tervenisti välja, vaid osa jäi ohtlikult alles. Ning meie edasise tegevuse eesmärk oli ohutult alles jäänud klaasi välja võtta. Sarnane juhtum leidis aset sel aastal. Samuti kesklinnas suvel, kui ma ei eksi. Samamoodi tegemist oli klaaspaneeliga.
Kõrghoonetelt on klaasdetaile kukkunud varemgi. Näiteks Maakri tänava uuelt hoonelt kukkus 2018. aastal fassaadi katva klaaspaketi välimine klaas. Tehnilise järelvalve ameti sõnul sellised asju klaashoonetega aegajalt tõesti juhtub. Ka SEB Panga õnnetuse asjaolud lubati uurimisele võtta. Esialgu püütakse vastuseid saada hooneomanikult. Juhtume asjaolud ei ole selged, et siis tuleb välja selgitada, et miks see klaasi purunemine seal toimus. Ja võimalik, et on vaja tellida täiendavad ekspertiisid, võib-olla kaasata ka nii-öelda väliseid eksperte. Ja pärast neid tulemusi siis selguvad alles järgmised tegevused, et näiteks, et kas on vaja vaadata üle ka teised klaasid, kas on vaja mõni klaas välja vahetada, mis võib olla sarnase ohuga. Eelnevatel juhtudel on olnud põhjuseks näiteks linnulendamine klaasi või ehituse käigus viga saanud klaaspaneel. Munitsipaalpolitsei soovitab hoonete omanikel hoone fassaade ja katuseid aegajalt kontrollimas käia. Üks näide oli just siin oktoobri lõpus mingisuguse tormise ilmaga lendas vana linnas varikatus tänavale, et päästeamet tõstis selle küll nagu eemale, aga pärast läks meil päris kaua aega, et otsid üles, kes selle varikatuse omanik oli. Alles vähem kui kuu tagasi varises garaaži telliskivisein kõnniteele Türnpu tänaval. Omanik reageeris küll kiiresti, kuid õnnetusi hoiab ära vaid ennetus. Alles hoidsime koronaviirusesse haigestumise näitajaga Euroopas esikohta. Õnneks on nüüd nakatumine pöördunud langustrendi ja seda oodatust varem. Kuid mis saab nüüd jõulu- ja aastavahetuspidudest? Ning kus Tallinnas end veel vaktsineerida saab, kui vaktsineerimistelk enam pole? Ja millal on Eestis oodata koronaravimit? Sellest nädalast on koronaviirusesse haigestumise langustrend olnud üle ootuste kiire ja annab lootust, et 6-7 nädala pärast taastub haiglates ka plaaniline ravi. Kuid ukse taga on jõulu- ja aastavahetuspeod ning esialgu on Terviseamet andnud vaid soovituse lükata suuremad pühade pidustused tulevikku. Praegu on valitsus annud soovituse kõigile riigisektori asutustele oma jõulupeod edasi lükata. Me teame, et väga paljud on seda juba teinud. Me näeme ka seda, et erasektor lükkab oma jõulupidustusi edasi. Ja teinekord sellised tugevad sõnumid, kui inimesed mõistavad, et see on oluline, ka töötavad. Siiski, sõltuvalt nakkustrendist, käiakse lähinädalate jooksul avalike ürituste piirangud veel üle. Senise haigestumise langustrendi võib osaliselt kirjutada öiste piirangute, vähenenud kontaktide ja inimeste õige käitumisarvele. Kui me varasemalt käisime kaubanduskeskustes ringi, tuvastasime, et kuskil 80-85% kandsid maski, siis täna me oleme jõudnud sinna, et kusagil 95% kannavad maski. Väga oluline faktor, mis on nakatumist peatanud, on veel vaktsineerimine. Tallinnas töötanud vaktsineerimistelgid on aga jahenevate ilmade tõttu end juba nüüd kokku pakkinud. See eest avat juba täna Vabaduse väljakul kaks soojustatud klaasmajakest, milles ühes saab ilma ette registreerimata teha vaktsiini, saada nõustamist ja teises PCR-testi. Kaht moodi on võimalik testima minna, kas siis saatekirja alusel ja sellisel juhul tasub teenuse eest haigekassa või kui inimesel puudub saatekiri, aga ta soovib PCR-testi teha, siis on see tasuline teenus, see on 44 eurot. Lisaks avatakse lähiajal veel 8 statsionaarset vaktsineerimispunkti üle linna, kus kõigis saab nõustamist ja esimest, teist ning kolmadat doosi, Pfizerit, Modernat ja Janssenit. Parasjagu on Euroopa Liidu ravimiametis hindamisel ka mitmed koronaravimid, mille manustamisel peaks paranema viirusesse nakatunud inimese haiguskulg. Millal jõuavad koronaravimid Eestisse? Loodetavasti juba selle aasta jooksul enne aasta lõppu, aga eks see kõik oleneb, kui kiiresti nad saavad loa, aga meie info järgi võiksime oodata juba selle aasta juures, kui kõik hästi läheb. Tallinna linn ja koolijuhid otsustasid üheskoos koolid veel 8 nädalaks distantsõppele saata. Seekord on lahendus veidi erinev, kuna 4. kuni 8. klassi tasemel võib kool oma olukorras sõltuvalt ise otsustada, millised klassid distantsõppele saadetakse. Hetkel on Tallinna koolides 61 kollet. Vanusegrupis 10-14 aastased, mis oli siiani distantsõppel, on mõned kolded kustunud, kuid nüüd on nakatumine tõusmas 10. kuni 12. klasside seas. Vaatamata sellele, et on näha stabiliseerumise märke, jätkuvalt koolides kasvab nakatunute arv, aga ka koldede arv. Viimase nädala andmetel oli koolides 1150 haigusjuhtu ja protsentuaalselt kasvab just õpetajate haigestumine. Kui olukorda kontrolli alla ei saa, võib juhtuda, et meil pole õpetajaid, kes saaksid õppetööd tagada ei kontakt ega distantsõppena.
tänaseks me näeme vajadust pakkuda koolidele võimalust iseseisvalt valida valemi, mille alusel on koolis hajutamine tagatud. Koolid lähtuvalt nende olukorrast ja praegusest seisust saavad seda valemi nädala jooksul luua ja õpilasi ja vanemaid informeerida. See tähendab, et koolid saavad sel korral lähtuvalt oma olukorrast ise otsustada, millised on need klassid, kes hakkavad õppima distantsõppel. Näiteks kui ongi nüüd see, et ma nagu ütlesin, et kiirtestid on andnud positiivsed tulemused, tegelikult ma ei tea, kas seal on nakatunud või ei ole rohkem, siis nii-öelda õpilaste ja õpetajate kaitseks, siis ma saangi selle klassi suunata selle nädalal distantsilt õppima. Ja samamoodi me saame siis valida välja klassid, kus on vaktsineeritud õpilaste tase kõrge ja ka need siis jätta kooli. Ja siis me saame samamoodi vaadata, kui on läbi põdenud õpilasi palju ühes klassis, et siis ka saab selle klassi kooli jätta. Et selles mõttes see otsus on väga oluline just selle osas, et koolijuht saab ise otsustada. Ka ühisgümnaasiumi direktor Mehis Pever sõnas telefoni teel, et võimalus ise olukorda hinnata on tervitatav. Nemad saadavad distantsõppele 10. ja 11. klassi, kuna nakatumisnäitajad gümnaasiumi astmes on suurenemas ning ennatlikult tuleb kontakte vähendada. Samuti saadetakse distantsile 3. klass, mis on ainuke algklassidest, mis ei käi koolis vahetustega. Ja nüüd on aeg üle vaadata ilmaennustus Tallinnas. Oodatan ikka veidi vihma ja udu. Neljapäeva öö hakul võib vihma sadada. Pärast keskööd sajuvõimalus väheneb ning pilvkattes on selgimisi. Õhutemperatuur on 3-5 kraadi. Enne lõuna on vahelduva pilvisusega ja pärast lõunal pilvisus tiheneb. Õhtul sajuvõimalus suureneb. Puhub edelatuul 3-9 meetrit sekundis. Õhtupoolikul tugevneb puhanguti 13 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 6-8 kraadi. Õhtul on pilvesilm ja võib sadada vihma. Sooja on 6-8 kraadi. Öösel vastu reedet on pilves ja sajuhoogudega ilm. Pärast keskööd taevas selgineb ja ilm on sajuta. Õhutemperatuur on 3-5 kraadi. Päeval on pilves selgimistega ja olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur on 5-7 kraadi. Laupäeva öösel on muutliku pilvisusega sajuta ilm. Sooja on 4-5 kraadi. Päeval on muutliku pilvisusega sajuta ilm. Tuul on nõrk ja muutliku suunaga. Õhutemperatuur on 6-8 kraadi. Tallinna uudised ongi tänaseks vaadatud. Ilusat õhtu jätku teile ja kohtume taas homme samal ajal.